Samandā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā မြေမအေးချမ်း ရိပ် သာယာနေ ဒီပါလေးကျော် မြတ်မိုးထွန်းသာ စက်ဝန်းအတွင်း စကြဝဠာ ၏ ထက်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu ယုဇနပေါင်း 82000 မြင့်စွာသော တောင်စကြဝဠာ ကာရံကျောက်စိုက် ဝန်း၍ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ်တို့ ၌ vasantā ဒေဝဝိတ်တိကုံ အေးဆုံးညီမျှ နေထိုင်ကြကုန်သော devatā အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် နတ်တို့သည် tatra uparatanta ချမ်းရွတ်ဖတ် သရေဆဲရာ ဤနေရာသို့ tatra uparatanta ချမ်း ရွတ်ဖတ် သရေဆဲရာ ရန်ကုန်တိုင်းဒေသ သန်လျင်ခရိုင် သန်လျင်မြို့နယ် ဘုရားကုန်းကျေးရွာအုပ်စု မြို့ပြကွက်သစ် အမှတ် 10 အတွင်း တည်ထောင်ကိုးကွယ်လျက်ရှိသော ဧစ္ဆာသယာလေးမျက်နှာ ကျိုက်ဆိမ်မဟာအောင် စေတီတော်မြတ်ကြီး ၏ ထီတော်ရိပ်အောက် ဧစ္ဆာသယာရွှေကျင်ကျောင်းတိုက် ဓမ္မသာယာကျောင်းဆောင်အတွင်းရှိသော āgacchantu အားလုံး အားလုံး ပေါင်းရုံ အမျှ သရပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa အရဟန္တာသာဝကနှင့် ပဉ္စဂမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့ ၏ ထိပ်ပန် ရဟန်းတကာတို့ ၏ သရဖူ လူတကာတို့ ၏ သင်္ကြံ နတ်တကာတို့ ၏ စင်တန်ဆောင် ဗြဟ္မာတကာတို့ ၏ ဥဿျောင် ငါးမအောင်သော မင်းကောင်း မင်းမြတ် မင်းတရားကြီးဘုရား ၏ saggamaokhadaṃ နတ်ဝိဇယံ ငွေကတ္တနှင့် နေရဗန်ရွှေဘုံ ဇရပ်ခုံသို့ လုံစေလတ်သေး အကျိုးကို ပေးတတ်သော saddhammaṃ saṃvijjamānā သဒ္ဓမ္မနှင့် ပသတ္တကို ဟေဆုံးညီညွတ် တုလို့အကျိုး uparatanta ချမ်း ဟောဆိုအပ်သော တရားတော်ကို suṇantu မိစ္ဆာဝိတက် မငြိရှက်ဘဲ ပျင်းနက်အာရုံ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော။ Bhadantā သောင်းတိုင်စက္ကဝါထက်ဝလာမှ ညီညာဖျဖျ ရောက်လာကြသော devā devā အို နတ်ဗြဟ္မာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ပါရ ဤခါသမယသည် dhammassavanakālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြ နာကြားအပ်ရာ မင်္ဂလာခါကြီးပါပေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suduṭṭhaso ayaṃ dhammo lokadhassina desito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako, sabbupaddavasampanno bhūtagyakkhanivāraṇo, akālamisusampanno sokarogavināsano, pārājikapammāṇo rañño vijayavaḍḍhano, sabbaniddhāro santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Viṭuṭo yassa yo yathā saṃvaṇṇeti guṇuttame, tassa tattha sukhato ca suṭṭhiyo hoti sabbadā. မြတ်စွာဘုရားသည် လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါတို့အကျိုးရှိရာ ဟောကြားတော်မူအပ်သော ဤလောကီလောကုတ္တရာတရားတော်တို့သည် ဉာဏ်မျက်စိဖြင့် အလွန်မြင်နိုင်ခဲ့၏။ ထိုလောကီလောကုတ္တရာတရားတော်တို့တွင် ယခုပြဆိုလတံ့သော ဘုရားစသည်တို့၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးတရားတော်သည် လောက၌ အထူးသဖြင့် မွန်မြတ်သော ငြိမ်သက်ချမ်းသာခြင်းကို ပြုတတ်၏။ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ကို ပေးတတ်၏။ ကိုယ်တွင်ကိုယ်ပါ၌ ကျရောက်ဖြစ်ပွားသော ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကို ငြိမ်းအေးစေတတ်၏။ မြေဖို့ပလူးဘေးကို တားမြစ်တတ်၏။ ဥပိ္ပဇေတကကံကြောင့် သေချိန်မရောက်မီ သေလွန်ခြင်းကို ငြိမ်းစေတတ်၏။ စိတ်၏စိုးရိမ်ကြောင့်ကြခြင်း၊ ကိုယ်၏နာကျင်ခြင်းကို ပယ်ဖျောက်တတ်၏။ သူတစ်ပါးတို့ တန်ခိုးအာဏာစက်ကို ဖျက်ဆီးတတ်၏။ မင်း၏ရန်သူကို အထူးသဖြင့် အောင်နိုင်ခြင်းကို တိုးပွားစေတတ်၏။ အလိုမရှိရသော ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကို ပယ်ဖျောက်တတ်၏။ ငြိမ်သက်ချမ်းသာစေတတ်၏။ ဤသို့သဘောရှိသော ဘုရားစသည်တို့၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးတရားတော်ကို ဟုတ်မှန်တိုင်း ဟောကြားပွတ်ဆိုပါအံ့။ ရတနာသုံးပါး၏ ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ယုံကြည်သော အကြင်သူသည် အကြင်အရပ်ဒေသ၌ ရတနာသုံးပါးအပေါင်း၏ မွန်မြတ်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးတော်ကို ဖွင့်ဆိုချီးကျူး၏။ ထိုသူအား ထိုအရပ်ဒေသ၌ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်း၊ အနာရောဂါကင်းခြင်း၊ အကျိုးစီးပွားတို့သည် အခါခပ်သိမ်း ဖြစ်ပေါ်လာကုန်၏။ Dānaṃ karo mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsandhāragamano sabbakāmadharo sadā. Sabbavibhū sabbavīru sabbadevagaruttamo, sabbasaṃvaparikkhinno sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno Medhaṅkaro mahāmuni, Sucintaro mahāsiri Suvaṇṇagiriṃsannibho, Dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabbalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammaṃ hantvā yo nātho saraṇaṃ garo, devadevā manussānaṃ lokānesa hitaṅkaro. Brahmapāpabhirujjito niccoraparimaṇḍalo, niccorapakābhimbuddho sadā sotthiṃ karotu no. Asītyaraṇobhedo Dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇassavate tassa ṭhāne dvādasayojane, vassasattasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyatobhedo Koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo, vassasattasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto jutindharo, Maṅgalo nāma sambuddho navūsisahassāyugo, sabbānaraṃsiyyo tassa sahassalokadhātuyo, harantā tassa sātthīnti esā sotthiṃ karotu no. Navūtiyaraṇobhedo Sumano nāma nāyako, kiñcānācalasaṅkhāto navūsisahassāyugo, ubheto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ ārocceca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇobhedo sattasahassāyugo, Yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbantā pabbamālānuttarā, bharandā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navūsisahassāyugo, saṃsārasāgare satte bahuṃ moceti dukkhato, aṭṭhapaññāsayaraṇaṃ issukatto mahāmuni, obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejassi duratikkamo, aṭṭhapaññāsayaraṇo obhāteso sadevake, nibbānapāpako loke vassasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsayaraṇo ādicco va virocati, vassasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyaraṇobhedo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divarattiṃ yojanaṃ bharati pabhā, navūsivassasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsayaraṇo padumuttaro mahāmuni, tassa pākātikkaranti bharanti dvādasayojane, ဝဿ သတ္တသဿာနိ တတွာ လောကေ မတန္တတော မောစေတိ ပတနာ သတ္တေ သောဘိ ပါလေတု နောသရာ။ အဋ္ဌာသိတိ ရတနာနိ ဧသုဂတော မဟာမုနိ သုမေရော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော နဟောတိ သဟဿာယုဂော။ တသ ဗာဂတိ ကရန္တိ ပရန္တိ ယောဇနန္တရာ ပါလေတု နောသရာ ဗုဒ္ဓော ပယေဟိ ဝိဝိတေဟိသာ။ ပညာသာ ယရဏုပ္ပေတော သုဇာတော နာမ နာယကော ဟေမဝန္တော မဟာဝီရော မဟာဓမ္မဝိနောတနော နဟောတိ ဝဿ သဿာနိ အာယု တသ မေသိနော သောဘိ ဗုဒ္ဓော ကာရုဏိကော သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ အသီတိ ယရဏုပ္ပေတော ပိယဒဿိ မဟာမုနိ နဟောတိ ဝဿ သဿာနိ တတွာ လောကဂ္ဂနာယကော သောဘိ သဗ္ဗဂုဏုပ္ပေတော သဗ္ဗလောကသုခပ္ပတော သဗ္ဗဒေါသဝိနာသန္တော သဗ္ဗံ သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ အသီတိ ယရဏုပ္ပေတော အဋ္ဌာဒဿိ နရာသဗ္ဗော ဝဿ သတ္တသဿာနိ လောကေ အဋ္ဌာသိ နာယကော တသ ဗာဂတိ ကရန္တိ ပရန္တိ ယောဇနန္တရာ နိရန္တရံ ဒိဝါရတ္တိံ နာထော သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ ဓမ္မဒဿေ သ သမ္ဗုဒ္ဓော အသီတိ အဋ္ဌမုက္ခတော အတ္တိ ယောဇတိ တေဇေန သဒေဝ သုရမာနုသေ ဝဿ သတ္တသဿာနိ တတွာ လောကေ မဟာယသော သဗ္ဗသတ္တေ ပမောစေတိ ဘယာ ရက္ခတု နောသရာ။ သိဋ္ဌတော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော သတ္တိ ယရဏမုက္ခတော တိဘဝေ သုဋ္ဌိဇနာကော သတ္တသဿ အာယုဂော သန္တာရသာဂရ လောကေ သန္တာရိတွာ သရိဝဂေ နိဗ္ဗာပေတိ သ သော သတ္ထာ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ သတ္တိ ယရဏမုပ္ပေတော ဒိဋ္ဌော လောကဂ္ဂနာယကော အနုပမော သတ္တိသော အတုလော ဥတ္တမော ဇိနော ဝဿ သတ္တသဿာနိ အာယု တသ မေသိနော အာရောဂ္ဂံ သ မဟာသုခံ ဟောတု နော တသ တေဇသာ။ အဋ္ဌပဏ္ဏသာ ယရဏော ဗုဒ္ဓော လောကဂ္ဂနာယကော ဇနပူဇံ ဝိဘောဓင်သော နိဗ္ဗာပင်တော သဒေဝဂေ နဟောတိ ဝဿ သဿာနိ တတွာ လောကေ မဟာယသော ဥဒ္ဓရန္တော ဘဟုသတ္တေ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ အသီတိ ယရဏုပ္ပေတော ဝိပဿိ လောကနာယကော ပဗ္ဗဏိဿဝတေ တသ သမန္တာ သတ္တယောဇနေ သောဘိ ဒေဝမနုဿာနံ ပတနာ ပရိမောဇဟိ အသီတိ သဿာယုဂော နာထော သုဋ္ဌိံ ကရောတုနော။ သတ္တာတိ အဋ္ဌမုပ္ပေတော သိခိဏမေသနာယကော ပဗ္ဗဏိဿဝတေ တသ သမန္တာ ယောဇနတယေ သောဘိ အတုလယော သမ္ဗုဒ္ဓော သတ္တာသိ သဿာယုဂော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ သုခိတာ သ မယန္တရာ။ ဝေဿဗု နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဟိမရူပသမုပမော သတ္တိ ယရဏမုပ္ပေတော သတ္တေ သ သဿာယုဂော ဗြဟ္မဒေဝမနုဿေဟိ နာဂသုရတ္တိဇေဟိဝါ ပူဇိတောဘိ သရာ နာထော သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောတု နော။ တာလိသာ ယရဏုပ္ပေတော ကကုဿန္တော မဟာမုနိ တသ ကာယ နိဿရန္တိ ပဗ္ဗ ဒွါရသ ယောဇနေ သတ္တာလိသ သဿာနိ တသ အာယုနုတ္တရော ကရောတု သော သရာ နာထော အာယုံ သုခံ ဗလံ သ နော။ ဂေါဏဂမန သမ္ဗုဒ္ဓော ဒိဋ္ဌာဟတသမုက္ခတော ဒိဋ္ဌဝဿ သဿာနိ အာယု တသ မေသိနော။ ဓမ္မမတ္ထေန သဗ္ဗေတာ ဒေဝသံဃံ သုရာလယေ မဟိတလေ သ ဇနတံ သရာ သုဋ္ဌိံ ကရောတု နော။ ကဿပော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဓမ္မရာဇပဗ္ဗင်္ကရော ဝိသတ္တိ အဋ္ဌမုပ္ပေတော ဝိသသဿ အာယုဂော အနုပမော သမ္မာသမ္ဗော ဒေဝသတ္တာနုတ္တရော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ အာရောဂ္ဂံ သ ဇယန္တရာ။ အဋ္ဌရသ ဟဋ္ဌုပ္ပေတော ဂေါတမော သစ္စဝဒ္ဓနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခပ္ပတော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ပဂ္ဂဟိ ပဇဝါယုတော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သုတ္တရာရောဂ္ဂံ သရာတု နော။ အဗ္ဗဒိဿ သ သမ္ဗုဒ္ဓါ နေဂသတ္တကောဋိယော သဗ္ဗလောကမဘိညာယ သဗ္ဗသတ္တာနုကမ္ပိနော။ သဗ္ဗဝေရာဘယာတိတာ သဗ္ဗလောကသုခပ္ပတာ သဗ္ဗဒေါသံဝိနာသန္တာ သဗ္ဗသုဋ္ဌိံ ကရောတု နော။ အနာဂတေ သ သမ္ဗုဒ္ဓော မေတေယော ဒေဝပူဇိတော မ Mettiko mahādevā mahassāntin karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovida, nirālaya nirāsaṅgā abhappameyya mahesino. Dūrepi vinaye ṭhitvā sabbattasaṅghanena te, sandiṭṭhikavare katvā sadā santin karontu no. Svākkhātassāsīsampanno dhammo sappariyattiko, saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro. Kilesācalāviddhanti visuddho buddhasevito, nibbānagamino santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito, jitindriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho nirāsāso bhavābhave, nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Aññātakoṇaññathero rattinayunaṃ āgū ahu, dhammacakkābhisameyyo sadā sotthiṃ karotu no. Vappathero mahāpañño mahādhammavinodano, mahāsantikaro loke mahāsantin karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro, lokatthacārito thero sadā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidusutto, mahākhinnāsavo thero mahāsantin karotu no. Assācithero mahāpañño jitatharo jitindriyo, jitapaññāsīlo loke sadā sotthiṃ karotu no. Anupuppikaṭṭhaṃ sutvā yaso ekagghamanaso, aggadhammamanuppaddo sottharāro ca caratu no. Catuvātikā ca paññā ca therā gihisahāyakā, patvāna paramaṃ santin sadā sotthiṃ karontu no. Ye tiṃsa bhaddavaggiyarūpena thūlavaṇṇino, khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvelakassapopi mahāparisānamuttamo, ṭhāpito aggadānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Yo natthi kassapathero puññakkhetto anuttaro, sasaṅgho sīlasampanno sadā sotthiṃ karotu no. Dhammapajjalito santo yo thero gayākassapo, saṃyutto bhavānennehi sadā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññāvantāna pāṇinaṃ, paññāya sāriputtassa kālaṃ nakkhanti sonasiṃ. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako, dhammasenāpatiseṭṭho sadā sotthiṃ karotu no. Pāṭaṅgulikamattena vijayantappakampano, paṭhaviṃ mahattiṃ sabbaṃ samantā parivudhituṃ. Moggallāno mahāthero dutiyo aggasāvako, iddhimantānaṃ so āgū sadā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakaṇṇakaṇipo, dhuṭṭhaguṇagaṇakkhetto tatiyo sādhusāvako, araññavāsābhirato passakuladharo muni, sugatasāsanadharo sadā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā sāṭe kicchāya kovido, vinaye agganikkhetto upālī sādhuvaṇṇito, vinaye pāramipatto vinayagocaro muni, karotu no mahāsantiṃ sottharāro ca caratu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo, ñātiketo bhagavato sottharāro ca caratu no. Ujjhāgūlikānaṃ āgū bhaddiyo susamāhito, kaligottāyaputto ca sadā sotthiṃ karotu no. Ānando buddhupaṭṭhāko saṅgīti sādhusammato, bahusutto dhammadharo sadā sotthiṃ karotu no. Kumbhīro sirisampanno mahāsukhasamāpito, mahākhinnāsavo cāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvāsaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane, pakubjarattaṃpatto sadā sotthiṃ karotu no. Kulapasādajanako kāludāyī mahiddhiko, etadaggādiso thero sadā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammaṭṭhikānaṃ tiṇṇaṃ vedanappāragū, puṇṇo mantanīyaputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo, ṭhāpito aggadānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Saṅkhittapāṭitamataṃ vitārena vijānako, kiñca no bhavaniññeho thero thuṭṭhiṃ karotu no. Laghūttapattiyo thero misso tarānamuttamo, dabbhito aggaṭṭhānamhi tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Araṇṇavihārinaṃ āgū dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūti buddhadhammano thero thuṭṭhiṃ karotu no. Araññavāsīnaṃ āgū yāvato khattiravaṇṇiyo, vivekabhirato thero tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo thero kaṅkhā yāvatanāmako, samādhijhānakusalo tarā thuṭṭhiṃ karotu no. So no cāgotividobhi ārasavīriyānamuttamo, pahitattho tarā thero thuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Kalyāṇavyākaraṇānaṃ so no guṇikaṇopi ca, agotivaṇṇito thero thuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo thero sīvalī iti vissutto, so rato paccayādimhi tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Satthādimuttanaṃ āgū vegalī iti nāmako, pāmojjabahulo thero tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtobhi sikkhākāmānamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Saddhāya pabbājetvāna ratthapālo paragami, etadagge ṭhito yāva tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Koṇḍañño mahāthero sālakaṃ paṭhamaṃ gato, dabbhito yāva ṭhānamhi tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Paṭibhāṇavantānampi āgūti buddhavaṇṇito, vaṅkiso arahaseṭṭho tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Samantapāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi dabbhito, upaseno vaṅkantaputto tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Dabbo mallaputto thero senāsanapaññapako, dabbhito aggaṭṭhānamhi tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Pilindavansasampanno devatānaṃ piyo ahu, dabbhito aggaṭṭhānamhi tuṭṭharo ca tarātu no. Bāhiyyo tārucariyo khippabhiññānamuttamo, karotu no mahāsantiṃ ārocetta jayaṃ tarā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo, micchāvitakkopajjhato tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Paṭisambhidapattānaṃ aggaṭṭhānamhi dabbhito, kothiso arahaseṭṭho tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Appabhāto mahāthero appabhātānamuttamo, pāgulo arahajāto tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Pubbenivāsavidhīnaṃ āgūti buddhavaṇṇito, sobhito nāma so thero tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Mahākappina theropi bhikkhu ovādako ahu, kusalo ovādadāne tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Bhikkhūno vādaganako nandako iti vissutto, pāletu no tarā thero thuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu, nandathero vasipatto tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Tejodhātukusalānaṃ aggaṭṭhānamhi dabbhito, saṅgato nāma so thero thuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Saññāvivaṭṭakusalo padhāno bhāvanārato, buddhaseṭṭho mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Culapathakatheropi manomayābhinimmito, dabbhito aggaṭṭhānamhi tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Paṭibhāṇiyakānañtu aggaṭṭhānamhi dabbhito, rato thero mahāthuṭṭhiṃ karotu no anāmayaṃ. Rukkhacivaradharānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu, moggarājā mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalabhiñño surūpo susamāhito, raso na libbati khanti mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati, mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero padhāno sīlasaṃvutto, pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nālato āsavakkhayো, mahāsantikaro loke tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭiparāyaṇo, saddhammassavano thero tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato, rāgakhayamanuppadho tarā thuṭṭhiṃ karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhajānaṃ samārabhi, Koṭiko buddhajayanto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Buddhe pasannamānāso subāhu piñjarīkato, khīṇāsavo vadībhūto mahāshantiṃ karotu no. Vipassanāya pasūto viriyo susamāhito, saddo jāyivane vāsī သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Uddiyyo vinayadharo tikkhanto narāpare, dhārento antimaṃ dehaṃ သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Vimalo virajojanlo jāto bhaṇḍāraketunā, bimbisāradhajo thero သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Brahmāraññe vasitvāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ, yogakhemamanuppadinno sabbehyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhuvisodhano, nāgito raṭṭhampatto suddhārojaṃ caratu no. Pātimokkhamanuppadinno vicayo raññagocaro, lābhālābhī tathā santi သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Taṇhācetaṃ vajjetvā vajjetvāna vibhajanaṃ, saṅghārakkito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsābhirato bhavaniddhisamūhato, dhammānaṃ pāramippatto uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samārabhi, usabho raṭṭhampatto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Samāpattisamāpanno jalābhañño mahiddhiko, sīvako buddhajayanto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Saddhāriyadhano thero daniyo dhammasāgaro, vutthasaṃsāragamano သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ, patvāna paramaṃ santiṃ posiyo pātu no bhayaṃ. Upanissayasampanno ujjayo buddhamāmako, lokattha pasūto thero သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Buddhapācārasampanno pabbajī jinasāsane, siñcayo nāma so thero သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Mārañcayo mahāthero ramaniyo mahiddhiko, nibbānaniṇṇasitto so သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Ubho pāpeca puññeca vītivuttho anāsavo, virattero rahapatto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Puṇṇamāsā mahāthero pañcakulādharo yati, pubbakiccavidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcaseyyo pañcajaho pañcasundarībhavano, pañcasaṅghādhiko thero သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapaṭiparāyaṇo, balādasīso vaṃsadharo သရ santiṃ karotu no. Paccuppannāni abbhayyo nikkhantī natthi jīvite, ajito so mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vivaṭṭanissare puññe katvā sambuddhapaṭimāṃ, kuladharo rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipassidhammadāyādo thero nicodanāmako, nibbānagāmā santiṃ သရ santiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppatto sugato nāma so rahaṃ, sabbapāpaparikkhiṇo သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Nandiyo sarasampanno jitaleso mahāthero, abhiññāpāramippatto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Kilesajābhidāyena jitadhammaratena so, kamārabudhavimalo သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Devalokamanussēsu anubuddhā vibhūtiyo, tissathero mahābuddho mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo devaṅgehi muttako, sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Niraṅkaro nirāsāso mārākhilavisodhano, vivekābhirato gutto သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Pavivekamanuppadinno girimanandanāmako, bhāvento kusale dhamme သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato, samiddhiguṇasampanno သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Ārādhitājino santo jotithero mahārahaṃ, vimutto sabbasaṃsāra သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Senāsanāni bandhāni sevanto janamārabhi, jalābhañño mahāsoṇo သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Santathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ, yogakkhemamanuppadinno သရ သုဋ္ဌိံ karotu no. Meghiyo buddhupādako jinapaṭiparāyaṇo, Micchāvitakko bhikkhave tadātuṭṭhiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahāraha. Mettiko mahādeso tadātuṭṭhiṃ karotu no. Taṅkeso soraddhamāno tabbasaṃyojanakhayyo. Pālentu no sabbabhayā tatra rojjaṃ darātu no. Paññābyākaraṇe sekkho mettāsānarato yati. Sopāko bhāyasampanno tadātuṭṭhiṃ karotu no. Khittasampatthisampanno vaddhamāno va suciṇṇā. Sumano arahasaddo tadātuṭṭhiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ taṇhuddeso bahussuto. Mettāsāhi tamoghāti tadātuṭṭhiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidīyati. Aṅgulimālo so thero tadātuṭṭhiṃ karotu no. Vippasannaduṭṭhā yepi therā sammaṭṭhā yānikā. Khīṇāsavā mahādesā mahādhammavinodanā. Janakā janakā yepi dhammābhisamayādayo. Sabbe sotthiṃ sadā dentu jayamārojjamāyu no. Rattiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamatujjā. Dapiṭakatānampi sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānāmaggatā khemātherī dipāgatā. Sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Theri Uppalavanṇā ca iddhimanti namuttama. Sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ āgā parācarāti vissutā. Dapiṭakatānampi sadā sotthiṃ karotu no. Dhammagatthikapavārā dhammadināti nāmikā. Dapiṭakatānampi sadā sotthiṃ karotu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandatherī jinamesā. Aggaṭāne disā āhu sadā sotthiṃ karotu no. Ārasavīriyānaṃ āgā soṇatherī dinamikā. Dapiṭakatānampi sadā sotthiṃ karotu no. Dibbacakkhukānaṃ āgā pākulā iti vissutā. Visuddhanayanā cāpi sadā sotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesā bhikkhunī khippapaññānamuttama. Dapiṭayavaṭānampi sadā sotthiṃ karotu no. Therī pattakappilāni pubbajātimanussarī. Dasaññeva bhikkhunīnaṃ āgā sotthiṃ karotu no. Therī tu pattakañcanā mahāpaññānamuttama. Jinena sukhadukkhañca sadā sotthiṃ karotu no. Rukkhacivaradhārīnaṃ āgā kisāpi gotamī. Dapiṭakatānampi sadā sotthiṃ karotu no. Siṅghālamātā bhikkhunī saddhātimuttanamuttama. Karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Aññā bhikkhunīyo sabbā nānāguṇadharā bahu. Pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkā sadā paññāsīlādhikā. Bhāgato kilesadahanā sadā sotthiṃ karontu no. Sumano sumanasalo aravāle rapattako. Sapañño mucalindo ca kappalo bojjhaṅgitaro. Kālānāgo mahākālo saṅghapālo mahoddhayo. Maṇikaṇṇo maṇi aggi nandanāgo panandako. Varuṇo dhataraṭṭhā ca kumbhūvīro palālako. Citranāgo mahāvīro sakyāputtā ca vāsuki. Kaṇṇā gotamo bojjhaṅgito aggi dummasigo tathā. Cūḷodaro icchado nāgā indaparādayo. Āsīvī ca goravī ca ye sabbe nayanāvudhā. Jalathravā thalathravā pabbatiyā nadījarā. Karontu no mahāsotthiṃ āyu mahāyogiyaṃ sadā. Nisāmasaṇikā petā ujusatthicaromakā. Maṃsapiṇḍādayo petā petavimānikādayo. Pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye bāratasampadappalaya sūragaṇā ca ye vippasiddhā sūragaṇā santā sūragaṇādayo. Sabbe tepi mahātejo bhūtayakkhanivāraṇā. Karontu no mahāsotthiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Sabbe tisaraṇayakkha mahiddhikā jutindharā. Karontu no mahāsotthiṃ āyu āroccañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nīlātivaṇṇino. Nānāpabhāyasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. modamānā abhikkāmuṃ, tadā tuṭṭhiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, yo yakkhihi parivāro, tadā tuṭṭhiṃ karontu no. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, so rājā saha puttehi, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, virūḷho saha puttehi, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, virūpakkho saha puttehi, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, kuvero saha puttehi, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, veropañcasiko ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha mahabbalā, modamānā sadā tuṭṭhiṃ, no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgajanakā, vesālā sahatacchakā, kambalassatarā cāpi, merupāṭṭhā disābalā. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, sabbe nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā, nāgarāje mahabale, gahetvā jinapañjare, pakkaṭeṇḍu nābhebvalā. Te buddhasaraṇā sabbe, tuṭṭhiṃ karontu no sadā. Balaṃ viya āpo ca tejo ca, vāyo devā mahiddhikā, upasarena devatā, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha, mettākaruṇikā sabbe, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Paṇṇarasoyojanayāme, vimāne ratanamaye, ṭhito dhamme viharamāno, suriyo tuṭṭhiṃ karotu no. Cando sītakaro loke, pabhāyuccarito dayo, mandhākārā vidatthiṃ, sadā tuṭṭhiṃ karotu no. Veṇḍū ca sahalī devā, asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā, devā suriyanisitā, phuṭṭhassa pāmakā sabbe, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā, devā mandavalāhakā, sakko purindado seṭṭho, sadā tuṭṭhiṃ karotu no. Mahantā sahabhū devā, jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca, ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca, accutā ca anejakā, sūleyyarucirā devā, devā vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā, mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā devā, devā manopadūsikā, aṭṭhābhiyārayo devā, devā lohitavāsino, pāragā mahāpāragā, sabbe devā yasassino, dasete dasadhā kāyā, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā, āgū veghanasā saha, odātagayhāpāmokkhā, āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā, missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno, yo disā soऽbhivasati. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā jinadānaṃ, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Lokadhātu sahassesu, dasasseva samantato, devā tayopanagaṇā, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Khemiyā kālakāyā ca, jotināmā mahiddhikā, lambitakā lāmaseṭṭhā, sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Cālāṭha ca ṭhānateññe, devakā sattakatthayo, yakkhagandhabbakumbhaṇḍā, pisācā yamoragā, Micchácittassa sabbe te tuṭṭhiṃ bhātuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā, tusitā ca mahādevā nimmānaratino mārā, vasavattiṃsu ratino sabbe devā svāhāsvā, buddhapūjāya niratā sadā tuṭṭhiṃ karontu no. Brahmano parisuddhassa ye ca brahmapurohitā, mahābrahmā ca sabbe te paṭhame jhānasantino. Mettāvihārino santā sambuddhassa parāyaṇā, karontu no mahāsuṭṭhiṃ sikkhā sikkhā puthujjanā. Parittassappamāṇā brahmā ca pasatthā tathā, buddhapūjāya niratā dutiye jhānasantino. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitasino, karontu no mahāsantiṃ suṭṭhimāroggamāyuvaṃ. Parittasubhā brahmano appamāṇasubhā ca ye, subhakiṇhā ca brahmano tatiye jhānasantino. Pabbāyabharaṇā loke buddhe jhānaratā sadā, ehiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Vayabhālābhe brahmano srote jhānasantino, sikkhā puthujjanā sikkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattiyā na hayanti brahmano jinasāvakā, avihānāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappānāma brahmano srote jhānasantino, brahmavihārikā sabbe suṭṭhiṃ bhātuṃ karontu no. Sudassānāma brahmano virūpakkhajanabhogino, appuṇṇagamanā kāme santiṃ bhātuṃ karontu no. Brahmavihārasammannā jinapaṭiparāyaṇā, brahmano sudassīnāma sadā suṭṭhiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca brahmano cittā sabbaguṇehi ca, pahīnā bhavaṇṇeha sadā suṭṭhiṃ karontu no. Paṭhamarūpa brahmano sabbarūpavidhāgino, jinapaṭiratā sabbe sadā suṭṭhiṃ karontu no. Dutiyarūpa brahmano iddhājānavidhāgino, jinapaṭiratā sabbe sadā suṭṭhiṃ karontu no. Tatiyarūpa brahmano iddhājānavidhāgino, jinapaṭiratā sabbe sadā suṭṭhiṃ karontu no. Catuttharūpa brahmano iddhājānavidhāgino, jinapaṭiratā sabbe sadā suṭṭhiṃ karontu no. Vete bhaddekuyāne jambudīpe kurume ca, devā yakkhapisācehi saddhiṃ vijjācaraṇayo. Ākāsaṭṭhā ca brahmano jhālāṭṭhā cantalikkhaja, dvīpaṭṭhādayo ye sattā sadā suṭṭhiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinassa sukhajāyino, tejobalena mahatā sadā maṅgalamadhu no. Nānāguṇavicittassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettabalena mahatā sadā maṅgalamadhu no. Sabbaññutatikāyassa dhammakāyassa satthuno, sakkaccattha gocarasāmi gocarasevā puriya, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamadhu no. Rūpakāyassa tisatta nimittassa mahesino, dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatapati, tejobalena mahatā sadā maṅgalamadhu no. Sekkhitvā mānuse deve moccaritvā sadevake, saṅghāre paccātassa nibbutassa mahesino. Mahattānubhāvena sabbamaṅgalamadhu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhā ca, sabbapāpavahena sabbamaṅgalamadhu no. Mahato ariyasaṅghassa puññakkhettassa dhatino, pahīnantappamāpassa sīlādikkhandhadhārino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamadhu no. Pātāle bhūtalākāse devayakkhapisācakā, vicchādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍarakkhasā, sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamadhu no. Iccevamuppādasantiṃ yo vareyya suṇeyya vā, vijeyya sabbapāpāni vuḍḍhatiṃ sa bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labhe āyuṃ puttakāmo labhe sutiṃ. Na tassa rogāpadinī vātapittādisambhavā, akālamaraṇaṃ natthi na devo visamoddare. Na sopādabyantassa nāpi patthabyaṃ tathā, na santi dunnimittāni pāpakammātītāni ca. Dīghamāyumattotthi āroccañca jarābhave. Yo duṭṭhavā bhīmasantiṃ tiṅkammaṃ bhavissi naro. Vijaye vedino sabbe na ca te ayambhibhūyati. Sabbadā labhate bhītiṃ vipattiṃ nāvagahati. Rogehi nābhibhūyati savedhuhi vivuttati. Yatra te sevako vaggā balagā rakkhasādayo, upadassanti ghosena sabbe tattha samantite. Yamuddissa vadhissanti sajīvaṃ byajīvitaṃ. So muccati mahādukkho pabboti sugatiṃ taraṃ. Devo ṭhāne nagare vā niccamuppādassanti yā. Pāragā devarājāno tesaṃ sirivaḍḍhanā. Paṭhaviṃ paṭiseccantā upadassantarekkasā. Etādisāni dubbaṭṭhā pāpakammāsamuṭṭhitā. Sabbupaddavā vinassanti tesaṃ suppadassanti yāti. Uppādassanti niṭṭhitā. Bodhiyā paccayo hotu idaṃ no puññamaṅgalaṃ. Puññabhāgaṃ sulabhantu pamodantu sadevakā. နော် မှာက မြင့်မြတ်စွာရှိ ပါရမီရင့်ကျိုး ဇာနည်ထူး သူတော်စင် ကုသိုလ်ရှင် ကျွန်ုပ်တို့၏ Idaṃ puññamaṅgalaṃ ဗုဒ္ဓသာသနာ တိုးရှေးစွာလျှင် တည်တံ့စေရန် ရည်စိတ်သန်၍ ပြည့်နိဗ္ဗာန်မျှော်မှန်းလျက် uppādassanti ကျင့်ရွတ်ဖတ်အားထုတ်လိုက်ရတဲ့ ကောင်းမှုမင်္ဂလာ ဖြာဖြာသည် Bodhiyā သစ္စာလေး ခိုင်သစဉ်ကို ပြန်ရှင်ဆွတ်ခူး ထိုဖူးယင်းသံ ဗောဓိဉာဏ်၏ paccayo ဥပနိစ္စယအမှီရ၍ မုတ်ချရာကြောင်း ကောင်းမြတ်သော ထောက်ပံ့တစ်ခုသည် hotu မုတ်ချခြင်းစေ ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Idaṃ puññabhāgaṃ savattesaṃ ခေတ်ပေါင်းမှ နှစ် 1000 ချိန်ကြာမှ တစ်ကြိမ်သာ တဆန်းတင့်တဲ့ နတ်ပန်းပွင့် အာဇာဝတီလို သမ္မာညင် ထွန်းသင်းလျက် သတ်မှ တစ်ခါ ကြုံကြရတဲ့ ဒုလ္လဘအစဉ် ဤကုသိုလ်ပုညနှစ်တွေကို sadevakā ကမ္ဘာမှာနေကြတဲ့ ဝိနည်းများစွာ သတ္တဝါအနန္တမှန်သမျှတို့သည် sadevakā မြန်မာနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားအပေါင်းအား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်အပ်မမြင်အပ်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်၏ ကျေးဇူးရှင်မိခင်ဖခင်ဆရာသမားအပေါင်းအား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်အပ်မမြင်အပ်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်၏ ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းဆေးပစ္စည်းလေးပါး ထောက်ပံ့လှူဒါန်းကြကုန်သော ဒါယကဒါယိကာမအပေါင်းတို့အား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အိပ်စားစရာ လေးမျက်နှာ ကျန်စစ်မှောင် စေတီတော်မြတ်ကြီး၏ ထီတော်ရိပ်အောက် အိပ်စားစရာ ရွှေကျင်ကျောင်းတိုက်အတွင်း အကျွန်ုပ်အား မျက်မပြတ် စောင့်ရှောက်လျက် နေထိုင်ကြကုန်သော မြင်မမြင် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်ရဲ့ မြဝတီသံကို စောင့်စားမျှော်ကို နေထိုင်လျက်ရှိကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်၏ ရဟန်းဒါယက ရဟန်းဒါယိကာမအပေါင်းတို့အား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်၏ ကျေးဇူးရှင်ဘဝနတ်ကျောင်း ရွှေပြောင်းကျောင်းတိုင်း လေးပြီးဖြစ်သော ကင်စိတ်မင်္ဂလာရာမှ ဆရာတော်ဘုရား၎င်း ဗန်းမော်ဆရာတော်ဘုရားကြီးအား၎င်း သရမဇောတိကာရုံ ရွှေကျင်ဘုန်းတော်ကြီးတင် ပညာရေးကျောင်းတိုက်ကြီး ဦးစီးပဓာနနာယက ဆရာတော်ဘုရားနှင့် ထိုကျောင်းတိုက်အား စောင့်ရှောက်လျက် နေထိုင်ကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း မဟာမဇ္ဈိမရုံ ဆရာတော်ဘုရား စောင့်ရှောက်လျက် နေထိုင်ကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း မင်းကျောင်းဆရာတော်ဘုရား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း ပါချုပ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးအား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း သီတဂူဆရာတော်ဘုရားကြီးအား စောင့်ရှောက်၍နေကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အိပ်စားစရာ ရွှေကျင်ကျောင်းတိုက်အတွင်း ဓမ္မစာရာကျောင်းဆောင်ကို မတည်လှူဒါန်းသော လှူရှင်နှင့် စုပေါင်းလှူဒါန်းကြကုန်သော ခုနစ်ရက်သားသမီး ကျောင်းဒါယက ကျောင်းဒါယိကာမအပေါင်းတို့အား အမြဲမပြတ် စောင့်ရှောက်လျက် နေထိုင်ကြတဲ့ မြင်မမြင် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း အကျွန်ုပ်အား ချစ်သောပုဂ္ဂိုလ်၊ ကျွန်ုပ်အား မုန်းသောပုဂ္ဂိုလ်၊ အကျွန်ုပ်အား ကြည့်၍ရသောပုဂ္ဂိုလ်၊ ကျွန်ုပ်အား ကြည့်မရသောပုဂ္ဂိုလ်၊ ထိုထိုပုဂ္ဂိုလ်အသီးအသီးအား စောင့်ရှောက်၍နေထိုင်ကြကုန်သော မြင်မမြင်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်း ကိုဗစ်-19 ကပ်ရောဂါကြီးဖြင့် ကွယ်လွန်နိစ္စရောက်သွားရှာကြ၍ အမျှဝေသံကို စောင့်စားမျှော်ကို နေထိုင်လျက်ရှိကြတဲ့ ခုနစ်ရက်သားသမီး ဝေမာနိကပိတ္တာပေါင်းတို့သည် သူလဘန္တု ကိုယ်စီကိုယ်စီ လိုချင်လျက် စုံညီပြည့်ဝ အားလုံးအမျှတို့ ရယူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သူလဒ္ဌာန ကိုယ်စီကိုယ်စီ လိုချင်လျက် စုံညီပြည့်ဝ အားလုံးအမျှတို့ ရယူနိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ပမောဒန္တု ရွှင်လန်းချမ်းမြေ့ဝါခွန်းကို စည်တွင်သလို ပီတိငွေစိတ်မှ ထုံလျက် အိဋ္ဌာယုံတွင် ထုလုံးမို့ ကြည်နူးကိုယ်ပိုင် ဝမ်းမြောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ပမောဒန္တု လူပြည်တွင်မက နတ်ပြည်ပါ ဆက်သွယ်လျက် အထက်နှင့် ဗြဟ္မာချင်းလိုမို့ ဘုရားသခင်ကမ္ဘာတုန်အောင် သရအောင်လျက်လျက် တော်ပြီးတော့ ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာ ပတ္ထနာအောင်စု ခါခါပြုလျက် သာဓုသံ အောင်နမိတ်ဖြင့် အောင်ဘိသိက် သွန်းကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ဤမျှ တိုင်းစေရှိသော ပါဠိမဗျာ နတ်မကျော် နှုတ်ဆက်လွှတ်၍ ရွတ်ဖတ်အပ်သော ဆင်ဖြင့် amhehi ဥပါဒသန္တိ ကျမ်း ရွတ်ပွားအားထုတ် ကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ပါရမီပြည့်ကြောင်း သရလောင်း၍ ကောင်းစွာဖြည့်ခြင်း ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ကိလေသာကျင်းညောကို ဆေးလျောသန့်ရှင်းဖြူစင်သော ကောင်းမှု၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe devā ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လောကုလောကီ နတ်လီကောင်းစွာ လုံးစုံသော ဂုဏ်သိက္ခာကို စည်းစိမ်ချမ်းသာ၏ ပြီးစီးခြင်းအကျိုးငှာ anumodantu ပါရမီပြည့်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့ နှစ်ထောင်အားရပြုနိုင်စွမ်းကြသည်ဟု ဝမ်းမြောက်နှစ်သက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Saddhāya ရတနာသုတ္တံ ကံကံ၏အကျိုးကို မြတ်နိုးယုံကြည်တတ်သော သရတရားဖြင့် dānaṃ မိမိနှင့်ထိုက်တန်သော လူတိုင်းအစုစု ဆွမ်းစားသော ဒါနဝတ္ထုကို dadantu နှစ်သက်ရွှင်ပြ လှူဒါန်းကြစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ညမခြား အခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကောင်းခြင်းကောင်းကြံ မြင့်မြတ်စွာ ကျင့်သုံးအပ်သော သီလတရားကို rakkhantu သီလကျေးဇူးကို အထူး၌ နူးညွတ်အာရုံ စောင့်ရှောက်ကြစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထ ဝိပဿနာဘာဝနာ ကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ရွှင်လန်းမွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā ဥပါဒသန္တိကျမ်းကို နာခံလို၍ ထိုထိုရက်မှ ရောက်လာကြကုန်သော devatā သမ္မာဝါဒီ ပါရမီမွေ့လျော် နတ်သူတော်တို့သည် gacchantu ကိုယ်စီကိုယ်စီ ထို၏ရက်ပေါင်း ဓာတ်တစ်စောင်နှင့် လျက်ရောင်လျက်သန်း ဗိမာန်နန်းသို့ စံမြန်းပြန်သွားကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။